Kay di op naman po na to, automatic magluto tag saging with ginamos. Pero before that, ubanis ako kay magluto sa ako diri kay mapay pagmata nako dayon human hindiretso na dayon ko sa kaldero. Kay kana po laging a dessert amang laba, automatic magluto sa ta dayon gamay exercise. Mao gid akong daily life basta kay gani day off na bitaw nako pagkabuntag manghugas sa tag plato before mahinoktok sa taana a dessert mo liho kay kinindot mo pud kay nang magtanga sa bitaw takadyo. Paspasan na lang nako ng pag video dira kay kung dili maptan tag 24 hours manghugas ra na og plato manglaba nya 3 minutes lang atong kinahanglan nga i-rate nato din sa tuang video. So kinahanglan jud ako ng paspasan ay lang pud mo good pud og kabalaka ko na paspas na ang video. Halata pa kay so kung daggoy no pag gani panghilamos bro sige lang good kay atoram nang tingbon unya ini humana to panglaba kay maligo man sadta. Una-una jud ko ni well ko nagahugas murag permanente naman gini nga tuang trabaho ni kay babae man jud tano so diha gid dapit sa may kusina dapit. Pero bitaw oy ingani na gid nato ang trabahoon forever lifetime na jud ni nga to ang trabahoon no kay bisag asa ta ibutang sa kusina kita paingon man ang atong lawas di gina magpalupay human sad nako dira og panghugas sakto kay na may baso ana timpla na lang pud ko ana og para pud sa mga pamainit kay manglaba lagi daw kunuhay mi ani. Pero ako sa nang kaono ng sobra sa energy kilami bi po na siya kunuhay lanlanon di ba no. So after nako ato mga piaw mo na nananhin na jud ko sa akong last mission kay kana lagi po manglaba ko karon sa akong mga uniform kay si biya nato so kinahanglan jud nga ako jud ang labahan biscuit og napo koy extra diri nga suot pro kinahanglan gyapon na kay basin mag-uwan dahil sa sunod panahon di ba. Indot kay manglaba sa akong uniform ay kay feeling nako no manarbaho na sad ko pagkaugmang mga kwarta na sad ko kinahanglan po kay inadlaw pero mao sad lagi adlaw lagi ta trabaho pero mura gyapon kwenta wala gyapon tay kwarta kay nahurot man natog palit og pagkaon nanarbaho ra gid ta ni para kay nabuhi ta wala na ta nanarbaho para makatigom ta nanarbaho bitaw ta ay kay para makaabayad ta sa tuang giutang kay pala utang biya kayo pero dili lang kay halata kay dili man ko magpahalata para gud ingnon sad nga hayahe ra kinabuhi kay walay utang pas tinuod lang gasugumak na kong mga utang dira wala jud ko nakita ni 1,500 200 100 50 20 masig piso na lang sa bulsa sa akong pantalon mo na matuod gyud nga tagian ang saninaa kay mo kay kwart pero sige lang gud wala tay kwarta basta kay wala pud ta nagsakit og ato ang tibuok pamilya mo na ang pinaka-importante pero mas importante jud ka sa kuha mo nang ayra jud ko biyae perminti lang jud pud ko nga uban-uban ni mao wala dali jud ko ana og labag guys sige gutom na kaayo ko nya wala pa kayo jud ko kwarta kinahanglan nya di ta ana mapasmo kay Diyos ko magka-ulcer ta charot basta daghan mo drug extra hindi ko star daghan mo labhonon diha i-deliver lang diri sa ako okay nahuman naman ko panglaba og panghalay guys mao nang hinadayon ko diri sa akong gilong aga saging og itimplahan na dayon ako ang ginamos og lemon sili og butangan sad ako gamayng bitchin grabe ang isa ka buok saging guys marag tulo ra man taon na ako nakahungit oy lamig jud siya sa feelings ka kana bitong ka craving kag singana day natuman dayon agoy grabe makalaway-laway masin gani karon nga nag-edit gyapon ko akong laway murag mutulo gyapon kay kakaonon na gyapon ko sa akong nakita nga undan ninyo guys grabe lamig jud siya kaayo makaingon jud ko og satisfied jud ang imong craving makakaon bitaw kagingon ambot lang jud kay gusto man jud punta na ako bitaw no nga kana bitaw kaon bitaw na ako no nga murag kaduha ra ka buok saging pero grabe di jud siya madala uy kay lami man jud siya kaayo murag maglaway ra jud mo dira guys dili lang kutob guys daghang salamat bye bye.